Заҟа ҵуазеи, анаџьалбеит, абыкь сасуеит ҳәа саламгеижьҭеи. Сара сеиԥш зымч зшәахьоу ауаҩы илшарыма, жәлары зегьы ирылаҩыртә еиԥш ари абыкь асра? Саалак-ҩакит зназы, аха сгәы ааԥсахны инасҿаскит. Мрагыларахь схы рханы сшасуа, сықәҵәиаауан мраҭашәарахь. Ԥыҭрак ашьҭахь алада схы сырхон, нас аҩада. Абыкь абжьы хҵаны игауан, аха иџьасшьаратә еиԥш избеит. Аублаатәыла уи абжьы дыдрак еиԥш ашьхақәа, нас иааҳәны амшын агәы инхыҩлауан, уахьгьы хара иамшьҭуазар акәхарын агаԥша, иааҵәины ақыҭақәа инархалон игәышьҭыхгаха. Мап, уажә ус аҽазышьҭыхуамызт уи. Иага ирӷәӷәаны сасыргьы, акаршәра ҭбааҭыцә изахьӡомызт, ажәҩан ахьгьы изыҩаӡомызт. Уи гәаҭаны, иаҳагьы садааԥкыланы, уажәы-уажәы сыԥсы ааиҭакны сасуан, сеиҭасуан, ақәа сҿанауазшәа, аԥхӡбаа сҿыкәкәаны икаҭәон. Иҵааҟәрыло аӷба ацхыраара азыҳәан аҿыҭра ианаҿу еиԥш, абыкь хәаазаауан. Иҭацәуп ара ашьхақәа, ақыҭақәа, ҩыџьа-хҩык ара ҳаауп. Аӡәгьы дааӡам. Енгин дебжьноуп. Анкьа Ебжьноуаа жәла дуун, ауаа ӷәӷәақәа рылан. Шәача азааигәара қыҭа дук ыҟан. Аха аубыхцәа зегьы ирлахьынҵахаз рҵыхәтәахеит даргьы. Урыстәылатәи аимпериа Кавказ аибашьра ианалага, Ебжьноуаа бџьарла еиқәных 400-ҩык аҽцәа ықәдыргылеит. Аха амчқәа еиҟарамызт, ус ианыҟоу еиҳа зылшо даиааиуеит. Акы иацәымшәоз Ебжьноуаа аибашьцәа раӷьырак рыԥсадгьыл аҿы иҭахеит, иаанхаз Ҭырқәтәылаҟа ихдырҵәеит. Са схәыцуеит, ҳамцозар иҟало, аҭагылазаашьа ҳамазар, ара ҳанхозар, абыржәы Аԥсныгьы, Кавказиагьы рызегьы аԥеиԥш ишԥаҟало? Са схәыцуеит, даара бзианы иҟалар ҟалан. Даара аҳәынҭқарра ду иҟалар ҟалан, ҳазегьы ҳаицны. 19-тәи ашәышықәсазы ихҵәаны Османтәи аимпериахь иагаз аубыхцәа рхылҵшьҭра Енгин Ебжьноу 10 шықәса ҵуеит Ҭырқәтәылантә Аԥсныҟа нхара ҳәа дааижьҭеи. Усҟан арԥыс аԥсышәала ажәакгьы изҳәомызт, ара иҵеит, араҟа аҭаацәара аԥиҵеит. Сабду есымша иҳәон, ҳара аҭыԥзам ари иҳәон. Са санхәыҷызгьы исҳәон, сара сынышәынҭра Кавказиаҿы иҟалароуп исҳәон есымша. Иабантәи иаауан сыздырӡомызт, џьарантәи исмаҳаӡеит сара, аха сыздырӡомызт санхәыҷыз, са сынышәынҭрагьы схәыцуаразын ахшыҩ исымазма, аха ус исҳәон. Кавказ атәылақәа рҟны ахаангьы иҭынчрамызт. Ирацәан ақәыларақәа, аимҵәарақәа, ауааԥсыра ӡаны мшынгәыла Османтәи аимпериахь ирҭиуан, аҳәсақәа мҵадырсуан. Аха ашьхаруа жәларқәа рыҩныҵҟа аӷыӷеибагарақәа шыҟазгьы, рыԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылоз, наџьнатә аахыс аӡәк иеиԥш абџьар шьҭырхуан. 17-тәи ашәышықәса аҟны иҳәеит, абри Амшын Еиқәа агаҿа аҟынтәи есышықәса иргоз аԥсуаа адыгаа хәыҷқәа хыԥхьаӡарала 12 000 хәыҷы ргозаап, есышықәса шәазхәыц, ирҭиуан, Мысра иргон, Константинополь иргон, Италиа иргон уи аамҭазы. 17-тәи ашәышықәса аҟны иргоз, 18-тәи ашәышықәса аҟны ирымгаӡози, уи аԥхьагьы иргон. Ахҵәараан Ҳаири Қәҭарба иабдуцәа Акаԥантә Ҭырқәтәылаҟа иагеит. Ҳаири занааҭла дынџьныруп, уи наҷыданы ашәҟәқәа иҩуеит, аҭоурыхгьы дазҿлымҳауп. Иара иоуп ҳаклассик ду Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» аҭырқәшәахь еиҭазгаз. Ҳаири иҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны дынхоижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Сара сабдугьы сабгьы есқьынагьы убас иҳалабжьон. Амилаҭ цәгьа, амилаҭ бааԥс ҳагьыҟаӡам, амилаҭқәа зегьы ҳаҭыр рықәҵатәуп. Аӡәгьы дхәымгашьымшьан, аӡәгьы аҽыԥныҳәа ишәымҭан, рҵасқәа рганахьала, рқьабзқәа рганахьала. Аха шәара шәаԥсуоуп, шәаԥсуара анышәцәыӡлак зегьы шәцәыӡуеит. Шәазхәыц, уажә Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаагьы мсылманцәоуп. Шәца, егьырҭ амсылманцәа ҳара ҳаиԥшӡам. Амсылманра, ҳара ҳамсылманра даҽакоуп, адин аҳаҭыр ақәаҳҵоит, даҽакоуп. Аԥсуареи амсылманреи иахьеиқәымшәо, Ҭырқәтәыла аԥсуаа, аԥсуароуп ишьҭырхуа. Иаҳҳәап, амсылман иҭынха дигоит, аԥсуа душьыр иҭынха дигаӡом. Иаҳҳәап, даҽак басҳәап, амсылман ҭыԥҳа. Уажәы ацивилизациа ҟалеит, аҭырқәа аҳәсацәагьы рыхәыҷқәа хыртәуа иалагеит, аха ҳабацәа анцаамҭазы, 10 шықәса аналхыҵуа, амсылман ҭыԥҳа лхы ҭыҳәҳәаны ихиазар акәын. Ҳабацәа аԥсуа ҭыԥҳа лхы зынӡа ихырымҩаӡеит, аԥсуара ианаалаӡом рҳәеит. Убас иҟалеит аамҭак, ус ҳазхәыцуа ҳалагеит. Аԥсуара анаҳцәыӡлак, ҳауаҩрагьы ҳцәыӡуеит ҳәа. Убри ауп ҳабызшәагьы зыхьчаз, ҳаргьы ҳзыхьчаз. Ихырҵәаны Ҭырқәтәылатәи аимпериахь инанагоз Кавказ жәлар ахара ихәыцуаз асулҭан еиҳа ишизыфеидаз ала ихы иаирхәон. Аибашьра иазҟазаз, игәымшәақәаз ашьхарыуаа рыла аилаҳара иаҿыз аимпериа шьҭихуан, ирхәҭақәа ирӷәӷәон, аҭыԥҳацәа аҭырқәцәа ирырҭон, уи ала ргенофонд еиӷьыртәуан. Еибашьҩгьы дрымаӡамызт, аҭырқәцәа убри аҟара аҳәынҭқарра еилабганы, аимпериа дуӡӡа еилабганы иҟан. Нас ари Кавказуаа ианнеи убра, нас Кавказуаа еибашьыҩцәан, ихацәан нас, ианнеи рхы иадырхәеит 1881 шықәса рзы. Аруаа ҿыцк шьақәдыргылеит, изегьы Кавказуаа ракәын. Иҽыжәлон, ҽыла еибашьуан, изегьы Кавказуаа ракәын раԥхьа. Аурыс иабашьцәа ибзианы ирдыруеит ҳәа. Аурысцәа ирҿадыргыларазы ишьақәдыргылеит убри аруаа. Аԥсуа акәым иршьын зегьы. Османуаа иахьрымаҭәахәыз зегьы рхы иадырхәеит Кавказуаа. Нас уи мацара акәӡам. Нас аимпериа еилабгеит Ҭырқәтәыла, ахақәиҭра аибашьра алагеит. Агрекцәа Ҭырқәтәыла иажәлеит, афранцызцәа Ҭырқәтәыла иажәлеит, иалыздыраауеи, Англиа Ҭырқәтәыла иажәлеит. Зегьы аанзыргылаз адыгааи аԥсуааи роуп. Иӷәӷәан, еибашьҩын, амч рыман, агәаҿы рыман, егьырҭ зынӡа иааԥсаны иҟан, аибашьҩгьы дрымаӡамызт. Шәҟәык саԥхьеит, ари Англиантәи, абыржәы иахьӡ сгәалашәом. Ус ианиҵеит, ари Османуаа шьҭрала имонголны иԥхьаӡоит иара. Абри амонгол аҳәынҭқарра, иара Османуаа рҭаацәа рзы. Амонгол ԥшшәара шрымаз, Кавказуаа рҭыԥҳацәа шыргылаз, урҭ рыла даара иԥшӡаны, Еуропаа раасҭа Османуаа рсулҭанцәа иаҳа иԥшӡахеит ҳәа ишәҟәы аҟны убас иануп. Базхәыц уажәы, абри аҵыхәтәантәи 12 асулҭан рҟынтәи ааҩык ранацәа ма иаԥсуан, ма иадыган, ма иубыхын асулҭанцәа. Аҭырқәа империа арӷәӷәараҿы Кавказ ажәларқәа асулҭан ихы иахьаирхәоз мацара азмырхакәа, урҭ ассимилиациа рзура ҳәынҭқарратә стратегианы иҟан. Ҳарцәыуадаҩын, аиаша басҳәап, убри изыхҟьозгьы убри акәын. Абри аҭырқәа ахақәиҭра аибашьраҟны Кавказуаа иаадырԥшыз ахаҵара, афырхаҵара даара ихаракын. Ус рҳәоит аҭоурыхҩцәа, Кавказуаа рыцхраара ыҟамзар, аҭырқәцәа аиааира рзыгаӡомызт, ахақәиҭра рзыгаӡомызт ҳәа. Амч рыман ҳабацәа. Убри иахьырдыруаз азы, ассимилиациа ирласӡаны ҳара ҳахь, апроцессқәа ҳара ҳахь имҩаԥыргеит. Егьырҭ амилаҭқәагьы рганахьала иҟан, аха урҭ уиаҟара дара рмилаҭ аинтересқәа рыхьчаӡомызт, ҳара ҳакәын иашьҭаз. Ҳаԥсуоуп аҳәарагьы изин ҳамаӡамызт. Ашколқәа рҟны 6 шықәса анаҳхыҵуаз ҳаргон ашкол ахь. Есымша, есымша, шәазхәыци, ақәоургьы асоургьы, сааҭыбжьак ашкол аԥхьа ашҭаҟны ҳааизыргон, ҳнапқәа ҳаҵаԥсаны, сара сҭырқәоуп, сара адунеи аҟны исеиӷьу амилаҭ даҟаӡам, ҭырқәа заҵәык адунеи зегьы даԥсоуп, исҭаху, исымаҭәаху амч зегьы сшьа иалоуп ҳәа агьымн ҳдырҳәуан есышьыжьымҭан. Аамҭак азы Ҭырқәтәыла 250 рҟынӡа аԥсуа қыҭақәа ыҟан. Аха уи аахыс ирацәаҩуп аҭырқәа жәлар ирылаӡҩаз аԥсуаа, ирацәаҩуп наунагӡа изхашҭыз зҭоурых. Қыҭа ашколқәа рҟны иаарышьҭуаз арҵаҩцәа, егьырҭ арҵаҩцәа ахьырааӡо ауниверситетқәа рҟны ирааӡаӡомызт, хазы ирааӡон ассимилиациа процессқәа рыла. Нас ианааилак ҳқыҭақәа рҟны раԥхьа иҟарҵоз убри акәын, ҳанацәа, ҳабацәа ааизыргон, ирылабжьон, ус рарҳәон: ҳшәыҳәоит, шәхәыҷқәа аԥсшәа дышәмырҵан, аҭырқәшәа мацара дшәырҵа, аԥсшәа рҵар, аҵара рзыӡаӡом. Ашколқәа рахь аҵара ҵаны, ишԥарҳәои, университетқәа рахь изцаӡом. Убри азы ҭырқәшәала шәрацәажәа, мамзар қыҭауааны инхоит шәхәыҷқәа ҳәа ҳанацәа, ҳабацәа ржьуан. Ҳаири Қәҭарба ихала данаанхо, лассы-лассы дазхәыцуеит арыцҳара ду иақәшәаз ҳажәлар рҭоурых. Дрызхәыцуеит ашәышықәсақәа раԥхьа ахҭысқәа рыҿиашьа. Убас, 18-тәи 19-тәи ашәышықәсақәа рзы Кавказ еиҳагьы ргеополитикатә интересқәа еиҿагыло иалагеит аҳратә Урыстәылеи Османтәи аимпериеи. Уи наҷыданы Англиа аԥхьа инаргыланы Европатәи атәылақәагьы аинтригақәа дыршон. Кавказ анырра-иуразы аҭырқәа стратегцәа рҽазыршәон аԥсуаа Урыстәылатәи аимпериа иаҿагыло агәалаҟазаарақәа рыларҵәара. Урыстәылатәи аимпериа акәзар, атерриториатә експансиа Кавказынӡа иааӡо иалагеит. Избанзар, Кавказ агаҿа астратегиатә ҵак аман, аполитика аҟны еиԥш, ахәаахәҭра економикатә хырхарҭазгьы. Урыстәылатәи аимпериа Кавказ аибашьра хацнаркит 1763 шықәса рзы. Ианакәызаалак атәым инапаҵаҟа аҟалара иақәшаҳаҭымхоз ашьхаруаа ампыҵахалаҩ хацәнамырха иҿагылеит. 1817 шықәса нахыс аибашьра амҽхак арҭбаауа иалагеит. Насгьы 19-тәи ашәышықәса инаркны иалагеит етап-етапла ашьхаруаа Османтәи аимпериахь рхырҵәара. Аимпериа, аурысцәа ракәӡам, аимпериа. Ажәлар шаҟаҩы аурысцәа, нас асолдатцәа ибналаны ҳа ҳахь иааны, ачеченцәа рахь иааны ирҿагыланы еибашьуан. Уа иҟан ауаа, ҳәарада, ирҭахымызт уи, еилызкаауаз. Ҵара дҳарҵап рҳәеит, ахәаахәҭра ҳалагап, аргылара ҳалагап. Аха аригьы ачынқәа рҭахӡам, ҳарҭахымзи. Убарҭ еиҳа нас, иахьатәи бызшәала агрессиа змоу ауаажәлар, реиҳабыра, аинралцәа, убри аполитика мҩаԥгара иалагеит. Ермолов убас иҳәеит: Кавказ абаа дуӡӡоуп, иҳәеит. Иаразнакала уақәланы узгаӡом, ашьшьы-шьшьыҳәа ҳакәшаны иаҳгалап. Убас егьыҟам. Еибашьрыла Урыстәыла аҳ ирхәҭақәа еиҳа-еиҳа Кавказ агәахьы иааскьон. Ахәҭакахьала Урыстәылатәи амчрақәа Аԥсны ашьха ҭыԥқәа ааныркыларц хықәкыс ирыман. Избанзар, уантәи Нхыҵ Кавказтәи ашьхаруаа аибашьратә мца рыжәҵара еиҳа ирзыманшәалан. Егры, Шәача, Аԥсҭа нас инхоз аԥсуа жәлар, нас анаҩс ашаԥсыӷқәа нхон, албыгьцәа нхон, абзахаа нхон. Абри аԥсуаа агаҿа ркын есқьынагьы, агаҿа. Анаҩс акаҵәарақәа зегьы, Клыхәра, Наҳар, Марыхә, амҩақәа. Есқьынагьы абри ирыхьчон. Атәым милаҭ днарышьҭӡомызт, аӷагьы днарышьҭӡомызт. Абрыстәыла аҳәынҭқар, аурыс ҳәынҭқар, убас гәҭакыс ирыман, инеины, нас Џьамтәылахь ицо, нас Индиа аҟынӡа ицо, Ҭырқәтәылагьы ԥыххаас ирго. Планс ирымаз иҵегьы абри Константинополь иаҳгап, Џьамтәыла иаҳгап, плацдарм рҭахын. Убри ирԥырхагахеит абра инхоз ҳажәлар. Аԥсны аурыс аҳ ирхәҭақәа зегь раԥхьаӡа рылаԥшҳәаа иҵашәеит астратегиатә ҵакы змаз Кәыдрытәи аиҩхаа аҟны ишьҭаз Дали Ҵабали. 1835 шықәса рзы иаԥшьган урҭ ирҿагылаз арлатә експедициа. Далааи Ҵабалааи ахыхьчаразы абџьар шьҭырхит. 1840-41 шықәсқәа рзы уаҟа еиҳагьы аибашьра аилашра иалагеит. Ауааԥсыра рыҩнқәа рбылуан, иршьаҟьон рымхқәеи рбаҳчақәеи. Ианықәынмыргыла Далааи Ҵабалааи рҽыԥхьаркит, ашьхақәа рыҽрырҭеит. Урҭ ирабашьуаз архәҭақәа анапхгара рзызуаз аполковник Муравиов, ашьхаруаа ҳәатәхамҵақәа иара дышрышьҭаз ала, нирҵәаз џьашьаны, шьҭа сыриааит ҳәа игәы ирҭынчит. Аха иаалырҟьаны, аӡын аамҭазы, Далааи Ҵабалааи рҽеибыҭаны ампыҵахалаҩ ижәлеит. Акырӡагьы ааха ирҭеит. Ари аҩыза агәаӷьра иақәымгәыӷуаз Муравиов, аҭоурых ишаҳәо ала, зназы ихы илаԥсеит, аамҭак азгьы аҽыхәышәтәра даҿын. Аха ачынқәа ирышьҭаз аполковник акгьы дааннакыломызт, инаигӡар акәын ихықәкы. Дали Ҵабали рыжәлар рҟынтә иҭарцәтәын. Аурыс аҳ ирхәҭақәа зынӡа иршьаҟьаӡошәа анырба, Далаа абыргцәа 50-ҩык раҟара рҽеибыҭаны инеит Муравиов иахь. Урҭ аимператор инапаҵаҟа аҟазаара ишақәшаҳаҭу ала аҭоуба ашьҭаҵаразы аҳәара аадырԥшит. Аха аурыс полковник абыргцәа ирҳәаз идимкылеит. Иҟаӡамшәа иқәышәх ақәылаҩцәа рҭыҩра ҳәа ирхәҭақәа адҵа риҭеит. Абри ижәбо аҭыԥ ԥшӡарақәа рҿы усҟан адгьыл былуан. Ажәытәӡа зны арҭ ашьха ҭыԥқәа ирылсны ицон абырфынтә мҩаду ҳәа изышьҭаз. Ауаҩы игәаҵәа ҭырхыр ихьуеи? Убас ауп Аԥсны азы Дали Ҵабали шыҟоу, рҳәон анкьа аԥсуаа. Ари аҳәамҭа игәалашәеит Енгин Ебыжьноугьы арҭ аҭыԥқәа данырҭаа. Ацәаныррақәа деимаркуеит арԥыс, ирацәоуп игәы иҭыхо, ихьааиго. Ус еиԥш акәны иҟоуп еиҳабацәа рҟынтә иаҳахьоу игәыҭшьааго хҭыскгьы. Сабду исеиҳәахьан хҭаацәа рҭоурых. Ахцәацәа ӷбала Осман аҳәынҭқарра ишцоз афырҭын рԥылеит. Ақыра ҟәақрақәа ирықәшәаз ирыхианы, ианыӡхыҵгьы, аҭаацәа аамҭак азы еицәыӡит. Аха сабду иабду иҭаацәа иԥшааит. Иԥҳәыс данылхагыла дыԥсны дышьҭан. Иԥсхьаз ан дылгәыдкылан дылкын лысаби. Асаби иан лыхшь ажәра даҿын. Убри ихылҵыз соуп сара. Аԥааимбарцәа ртәарҭа Кавказ ԥшӡа аибашьра иамҽханакны иаман. Ҩ-империа дук ашьхаруаа рлахьынҵа аӡбара рхахьы иргеит. Урҭ ирыбжьарҵаз аиқәышаҳаҭра ала, мҽхакы ҭбаала ашьхаруаа хырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа рдәықәҵара азгәаҭан. 1861 шықәсазы Берлин аҭырқәцәеи, Османуааи аҭырқәцәеи аурысцәеи еидтәалан, ишԥарҳәауеи, еинаалеит абри Кавказ амшын Еиқәа агаҿаҟны инхо аԥсуааи адыгааи иқәкны Османуаа рыдгьылқәа рахь ргаразы. Аурыс адгьылқәа иҭахын, аҭырқәагьы амилаҭ акәын ииҭахыз. Изиҭахызгьы басҳәап. Ижәдыруеит, абри Амшын Еиқәа агаҿа инхо адыгаа реиҳаҩык аубыхцәа зегьы амсылманцәан, аԥсуаагьы амсылманцәа маҷымкәан иҟан. Османуаа амсылман амилаҭқәа рыла идырҭәыр рҭахын Анатолиа, акристианцәа мыцхәы ирацәан. Убырҭ рзы ирҭахын, насгьы дара 600 шықәса ҵуеит еибашьуан есқьынагьы. Аибашьҩы дырҭахын, ауаа рымаӡамызт. Еибырҳәеит, адгьыл шәа ишәымазаат, ауаажәлар ҳа иҳамазаат. Убри ауп иҟалаз. Амала ҵара ҳамазҭгьы ибзианы, инагӡаны ишаԥу ала. Уи ахҵәара ҟалон, аха ас абри Чечня, Дагестан еиԥш, 5-6% акәымзар ицаӡомызт, ҟалашьа амаӡамызт. Уажәы адәҳәыԥш ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу маи 31, 1864 шықәса рзы арратә парад мҩаԥган. Уи еиҿкаан аурыс-кавказтә еибашьраҟны Урыстәыла аиааира ахьагаз аҳаҭыр азы. 1864 азыҳәан, лаҵарамза 21 азы Аҳҷаԥсы аԥсуа дгьыл аҿы аурыс ир еизганы парад ҟарҵеит, Кавказ еибашьра нҵәоуп ҳәа азыҳәан. Убри ианалга ашьҭахь иҟалеит ахҵәара ду. Абри Бзыԥ инаркны Анапанӡа адгьылқәа ҭацәит зынӡа. Усҟан убас ажәаԥҟа ҟалеит, нас, ирҳәон жәаны. Шьҭа аԥҳәыс дымшәаӡакәа, Анапантә Аҟәанӡа днеир лылшоит хаҵак лымбаӡакәа. Зыԥсадгьыл аҟны анхара, аӷьацара иазықәԥоз ашьхаруа жәларқәа ларҟәын, ишьаҟьан. Ахҵәара иақәшәаз зықьҩыла ауааԥсыра Амшын Еиқәа ихыԥсылеит. Ҭырқәтәыла асакарақәа ирықәынҵәеит. Ахьҭеи амлеи аҿкы чымазарақәеи иқәыргеит. Атәым жәҩан аҵаҟа иҭахаӡо ианалага, наџьнатә аахыс ахақәиҭра иазышәаҳәоз ашьхаруаа, рыԥсы ҳзеиқәырхозар ҳәа рхәыҷқәа тәыс ирҭиуан. Џьоукы аҭырқәа ирхәҭақәа рахь маҵзура ицон. Уажәшьҭак зынӡа рымч шымхоз збоз ҳажәлар рԥызацәа иахьынӡауала адипломатиа аарԥшны иаанхаз руаажәлар реиқәырхара рҽазыршәон. Убас, аинрал Геиман иахь инеит аҭауад Рашьыд Гечба хадара зиуаз асаццәа рдепутациа. Ҳара аџьегетцәа зхы иақәиҭу жәларуп, иаартны аӡәгьы ҳиабашьуам, аӡәгьы иҿаԥхьа ҳхы лаҳарҟәуам. Аха уажәшьҭа иаҳбоит ҳакәша-мыкәша Кавказ ажәларқәа зегьы аурыс инапахьы ишааигаз. Ус анакәха, ҳаргьы уажәшьҭа ҳадгьыл аурыс император итәуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Аҳәара ҟаҳҵоит Ҭырқәтәылаҟа ҳахышәымгарц, ҳадгьыл аҟны ҳаанхарц, рҳәеит дара. Аҭакс зыԥшра ҟамҵакәа рҽеидкылан асаццәа зегьы рыԥсадгьыл аанрыжьыртә дҵас ирырҭеит. Генерал Геиман ҳәа дыҟан, аҿҳәара шәысҭоит, шәықәҵроуп. Всё, ҟалашьа амаӡам, ҟалашьа амаӡам, иаахҵәаны. Арахь аныстәы, растәы, растәы ԥшьыџьара ар рыкәшаны игылоуп, иҟарҵо. 24 маи азыҳәан. Аурыс аинрал Засс ихьӡын иара. Имшынҵаҟны иануп. Иҿаҿаӡа иара ианиҵеит аинрал. Ус иҳәеит, ашаԥсыӷ қыҭақәа зегьы рыҟны ҳцеит иҳәеит. Мчыбжьык аамҭа шәаҳҭоит. Мчыбжьык ала шәқыҭақәа ҭаршьны, амшын агаҿахьы шәмылбаар, шәызегьы шәхәы хаҳҵәоит ҳара ҳҳәеит иҳәеит. Ишәан, амшын агаҿахьы иааз аҟоуп иҳәеит, имааз аҟоуп иҳәеит. Имааз рқыҭақәа ҳрықәлан иҳәеит, рыхқәа хәаҳҵәан иҳәеит. Ишԥарҳәо, аҽқәа ирхаҵаны иҳәеит, егьырҭ ақыҭақәа рахь иганы идҳарбеит, ижәбома, иаҳҳәаз хазымҵаз ҳәа, имшынҵаҟны иануп, уи мацара акәӡам, иара антропологзаап. Убри адынагьы иануп иара имшынҵаҟны, ашаԥсыӷқәа рыхқәа хҵәаны иеизиган иҩнаҟны, иеизганы иман, нас Германиа ишьҭызаап, шьҭрала иара анемецзаап, аурыс аинрал наха. Германиа ишьҭызаап убра антропологиа амҩыза ахь базхәыци. Аурыс-Кавказтә еибашьра анеилга хара имгакәа, иуль 12, 1964 шықәсазы Аԥснытәи аҳра ԥыхны Аҟәатәи арратә ҟәшахьы ииаган. Аха усҟангьы аԥсуаа ампыҵахалаҩ инапахьы изаамгеит. Анаҩстәи ахҭысқәа рыҿиашьа еиҳагьы ихьанҭахеит. Аҳәынҭқар иара иԥҟарақәа, иара изакәанала ихы мҩаԥиго далагеит. Аҳ данахырх, Аԥсны аҳ данахырх, уи даара аԥсуа хьымӡӷ иршьит. Аҳ дахыргеит, дыршьит. Воронеж Андмоқә дааганы дыржит. Ишьҭахь Лыхны раԥхьаӡа днаргеит, нас Сакасала дыргеит Мықә. Ҳәынҵәа ыҟан, нас ақәа леиуан, ажәлар ршьапқәа хыртны, рыжәцәеимақәа реимақәа рыла рхы иасуа, уԥсхәы ауроуп, уԥсхәы ааруроуп ишҵәыуаз, Мықә инеит Лыхнынтә. Зқьҩыла ауаа ыҟан. Нас ижәдыруеит, 66 рзыҳәан абџьар шьҭыхра ҟалеит Лыхны. Убри ашьҭахь 10 нызқьҩык иҭадыршәит. Арыцҳара уҳәеит ҳәа, шаҟа хлымӡаах ари адунеи иабахьоузеи, шаҟа дгьыл лаӷырӡылеи шьалеи икәабозеи. Аурыс-Кавказтә еибашьра иабзоураны жәларык шынеибаркыз амилаҭтә геноцид иақәшәеит. Хәыҷи дуи аӡә даанмыжькәа аубых жәлар зегьы 1964 шықәса рзы Ҭырқәтәылаҟа ихдырҵәеит. Убри алагьы ахааназ жәларык рыԥсадгьыл иацәыӡит. О, аублаақәа, анасыԥдара! Ргәы каршәны анхара-анҵыра ишаҿыз асқьар аарыкәшеит, рымаҭәеи рымҩаныфеи ашьҭыхра иаламгаӡакәа, абџьарқәа нарышьҭакны инараԥырцеит. Дырҩегь амҳаџьырра, дырҩегь анҵәара, дырҩегь амлакра. Иҵәыуеит ҿыц аԥсра иақәшәаз реиԥш аҳаблақәа, ақыҭақәа, иҵәыуеит аублаа тәыла зегьы. Избахьада, дад, шәарах, адунеи аҿы ҳәсеи хацәеи хәыҷи дуи жәлары зегьы анеицҵәыуа? Анцәа иуимырбааит уи, аҵкыс еицәоу агәыҭҟьақәа уаҩы иаҳараны иҟам. Уи зҿаҩуаз ашьхақәа, о, анаџьалбеит, еилаҟәыбаса имцакәа изларычҳазеи? Аҳратә Урыстәыла аколониалтә политика иаҿагыланы, ҳажәлар 1866 шықәса рзы иангыла ашьҭахь, аԥсуаа инарылаланы рабџьар рымырхит. Анаҩс, усгьы аџьамыӷәа цәгьа иҭагылаз ажәлар 10000-ҩыла Османтәи аимпериахь ихдырҵәеит. Згәахы еибафоз аурыс еинралцәа адҵа ҟарҵон, хәыц-хәыцак аанмыжькәа зегь ықәыжәга, зегь шәыблы ҳәа. 1877 шықәсазы Урыстәыла Ҭырқәтәыла иақәлеит, иалагеит аурыс-аҭырқәа еибашьра. Усҟан ашьхаруаа рҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхеит. Ганкахьала аҭырқәцәа рықәыӷәӷәон, егьи аганахьала аҳратә Урыстәыла. Ҩаԥхьа ҳажәлар ҳзеиқәырхозар ҳәа игәыӷны, аԥсуаа раԥхьагылаҩцәа аӡәырҩы, Урыстәыла аҳ ирхәҭақәа реиҳабыра рахь ҳшәыдгылар ҳҭахуп ҳәа ааԥхьарақәа ҟарҵо иалагеит. Аха арратә напхгара уи хырҩа арҭон. Аҭоурыхҭҵааҩ Ҭеимураз Ачыгәба ишиԥхьаӡо ала, аурысцәа аԥсуаа рыцхыраара хықәкыла мап ацәыркуан. Ус, маи 1 азы аҭырқәа сулҭан иӷбақәа рыла адесант ӡхыҵит. Урҭ ирылан ахҵәара иақәдыршәаз аԥсуаа маҷымкәа. Мышқәак рышьҭахь Урыстәылатәи аимператор ир Аԥсны иалҵны ицеит. Аурыс аҳ ирхәҭақәа иазыӡбан ауп Аԥсны шаанрыжьыз ҳәа иҩуеит Ҭеимураз Ачыгәба. Адесант Аԥсны ианыӡхыҵ, аҭыԥантәи аԥсуаа раӷьырак дара ирыдгыланы аурыс иҿагылт. Аҭырқәа аӷбақәа рыла абра амшын аҟны ихын, аҭоурых, адына архивқәа рҟны ибсырбап, аԥсуаа роуп абра иааит. Урҭ ара ианыӡхыҵ 1500-ҩык, Аԥсны иҟоу аԥсуаагьы урҭ ирыдгылан, Аԥсны зегьы рнапаҟны иааргеит. Арахь иҟаз аурыс ир Егрынтәи анахь иӡхыҵын, Гыртәыла ицеит. Дара ықәҵит. Ԥшьымз абра аԥсуаа рнапаҟны иҟан. Аха нас аурыс Балканынтәи аҭырқәа даниқәла, аратәи аӷбақәа уахь иргеит. Аԥсуаа рымала инхеит. Амч, ара, Османуаа рыӷбақәа анца, аԥсуаа рымала инхеит. Рымч азымхаӡеит, ианаҵаха ицеит. 17 азыҳәан аԥсуаа зегьы абџьар шьҭырхит, аурыс иҿагылт аргама, аибашьра ду ҟалеит, 200-ҩык ршьо, 300-ҩык ршьо. Ну, иҟоуп, адокументқәа ыҟоуп. Усҟан иаанхо, аанхашьа ҟалашьа амаӡамызт. 1878 шықәса рзы аурыс-аҭырқәа еибашьраҿы Урыстәылатәи аимпериа аиааира агеит. Уи аибашьра ашьҭахь аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы иаатит итрагедиатәу даҽа даҟьак. Аԥсуаа аҭырқәа шәидгылон ҳәа иқәыдмыргыло иалагеит. Ҳәарада, уи зегь политикан. Иара убри ашықәсан Османтәи аимпериахьы мҽхакы ҭбаала ҳажәлар ахыргеит. Уи арыцҳара ахҵәара ду ҳәа ҳҭоурых иазынхеит. Аԥсны ҳаб игәара, ҳара ҳзааӡаз ҳан лгара, абри ажәақәа зыхҟьаз. 25 мшы шагыз ахҵәара, 77 азыҳәаны, Лыхнашҭа ажәлар еизеит. Абас аҵәырза иҭәын ажәлар. Абас хазы игылан ашьаҟауаа, нас, абџьар зкыз. Арыстәыла арыӷьала игылан аҽцәа, нас, иҽеибыҭаны. Амҩахәасҭа бжьан. Убарҭ рыбжьара аҭаҳмадак дӡышӡа, шкәакәа маҭәала деилаҳәаны, дҽеилаҳәаны, убас еиԥш ажәақәа иҳәон. Аԥсны ҳаб игәара, ҳара ҳзааӡаз ҳан лгара, ари ҳаӷацәа ишԥаргәаӷьуа, нас ргәы шьҭырхуан, ҳа нас ҳмиааир ҟалаӡом, ҳцоит, ҳа ҳаауеит, убас ажәақәа ргәы шьҭыхны, нас ахҵәара шыҟалаз рдыруан шьҭа, нас ар аауан. Кьоу зҳәо бжеиҳан ихҵәеит, усҟан 50 нызқь инареиҳаны аԥсуаа хҵәеит. Аԥсуа мацара. Аԥсны иаанхеит 19 нызқьҩык ауааԥсыра аԥсуа. Аԥсуаа ахара зду милаҭуп ҳәа 1877 шықәса рзы ирзырҳәазар, уи ахьӡ официалла ирхырҵеит 1880 шықәса рзы. Иҟалеит, ахара зду милаҭуп рҳәан. Аԥсҭеи Кәыдри рыбжьара аԥсуа дынхар ҟалаӡомызт, Аҟәа дынхар ҟалаӡомызт, агаҿа дынхар ҟалашьа амаӡамызт, ашьха дынхар ҟалаӡомызт. Абри резервациа ҳасабла Гәдоуҭеи Кәыдры нырцәи индырхеит акәымзар, убас ҳаҟан. Ихдырҵәоз аԥсуаа мчыла аӷба иҭарцаларц ианалагалак, аӡәырҩы убраҵәҟьа аҟама рылаҵан рҽыршьуан, ма ацаҟьа аҟынтә иԥан амшын рҽарҭон ҳәа рыҩуеит аҭоурыхҭҵааҩцәа. Зыԥсадгьыл аанзыжьырц зҭахымыз рахь иара убас хықәкылатәи ахьырхәратә отриадқәа дәықәырҵон. охотничьи команди ҳаизышьҭыз шықәсык иаанхаз абас иқәырцон. Абра ашьха иаланы охотничьи команди иқәырцон. Дрыцқьаӡеит, просто адгьыл дрыцқьаӡеит. Стамбул афонд ду дыргылеит османуаа, амҳаџьырцәа ирызкны. Абраантәи инеиуа амҳаџьырцәа адгьыл рыҭаразы, иаҳҳәап, раԥхьа инеиуаз, имаҷны имнеиуази ахәҷара ду аԥхьа, раԥхьа инеиуаз ацәқәа рырҭон, ацәуардын рырҭон, аҩны аргыларазы амаҭәахә зегьы аҳәынҭқарра ирырҭон. Аха нас ахәҷара идуны иҟаланы ауаа рацәаны ицо ианалага, егьрызрымҭо ауаа зынӡа, ишԥарҳәо, иӷарны инхеит. Ҭоурых змам жәлар дыжәларӡам. Ҳара ҳҭоурых акәӡам, амилаҭ дуӡӡақәа, дуӡӡақәа ирымаӡам ҳара иҳамоу аҩыза. Уи ҵабыргны исҳәоит, саԥсыуоуп азыҳәан акәӡам. Аха уи цәыргаӡам, убри цәыргаӡам. Ашьхаруаа хацәнамырха рыԥсадгьыл ишазықәԥоз атәы усҟантәи апрессагьы ианырҵон. Уимоу, дара аурыс еинралцәеи афицарцәеи ранҵамҭақәагьы ирҳәоит. Убас Аверкиев зыжәлаз афицарк иџьашьаны иазгәеиҭон ашьхаруаа рхеиқәырхаразы иаадырԥшуаз афырхаҵара. Илакәеишьон аибгаа хдырҵәарц ианалага, аҭыԥ ҳацәаҵәҟьа рзаарыгӡа аӡәк иеиԥш зегьы абџьар шьҭырхит ҳәа. Абарҭқәа санрызхәыцуа, иахьагьы сцәеи-сжьи еилыбзаауеит, иҳәоит Ҳаири Қәҭарба. Џьоукы ирҳәоит, Османуаа рыдгьылқәа рыҟны ахәаџьақәа аан, ауаа ржьан, аҟабқәа дуны иҟалоит, адгьыл абас ибзиоуп анырҳәан, аԥсуаа уи азы ицеит ҳәа. Убри жәабжьуп ҳәа ирҳәоит. Аԥсуаа рыԥсадгьыл убриаҟара, ишԥарҳәои, иаҿгәышьуазма, аҟаб иашьҭаланы, мамзар иаҳа ибзианы адгьыл ыҟоуп ҳәа абри Аԥсны ԥшӡа кажьны ицуа. Убри анырҳәо ирыздырӡом, аԥсуаа ҳладырҟәуеит, аԥсуаа иԥсадгьыл кажьны аҟаб азы мамзар даҽаказы дцаӡом. Ахҵәара иақәшәаз аԥсуаа аӡәырҩы рҽазыршәон рыԥсадгьыл азыхынҳәра, аӷбақәа аанкыланы ҭаацәала, шәҩыла амшын ихылон. Аха аурыс империа амчрақәа азин рырҭомызт Аԥсны иӡхыҵырц, иргьежьны ҩаԥхьа Ҭырқәтәылаҟа идәықәырҵон. Уахьгьы хыԥхьаӡара рацәала ахҵәацәа зызныҟәымго иалагаз Османтәи аимпериа иаднакыломызт, бзарбзанла аӷбақәа реихсра иалагон иӡхымҵырц азы. Абас наҟ-ааҟ ҩ-дгьылк ишрыбжьаз, ахлымӡаах иақәшәаз ажәлар амшын ихынҵәалон. Убас аҭоурыхтә нҵамҭақәа ишырҳәо ала, Ҭырқәтәылантә ихынҳәырц зҭахыз 1200-ҩык аԥсуаа аазгоз ӷбак шынеигәыдырҵоз иҭаз раӷьырак ҭанҵәеит. 600-ҩык зҭаз даҽа ӷбак ишынеибаку иҭаблит. Ус шаҟа хҭыс. Абасала, ахырҵәара ду ашьҭахь шьаҭанкыла иҭарцәын аурыс империа аколониалтә политика иаҿагылоз ақыҭақәа Дал, Ҵабал, иааидкыланы Аԥсны агәҭеи аҩада мраҭашәаратәи ахәҭеи, ҳаамҭазтәи Адлертәи, Гагратәи, Пицундатәи, Аҟәатәи, Гәылрыԥшьтәи араионқәа. Иқәӡааит уа инхоз аетнографиатә гәыԥқәа, асаӡқәа, ахҷыԥсаа, аибгаа, ԥсҳәаа, гәымаа уҳәа егьырҭгьы. Иқәӡааит аубыхцәа жәларык. Ҳныха знык ҳахыччан ҳаԥырҵхьан, амԥынҟа иқәлодаз, аныха ԥааҩҵәҟьа дамамкәа игәыгәҭажьын. Уажәы ианаҳцәыӡ ҳгәы иалсит, ари шԥеилкаатәу, дҵааит даҽаӡәы. Уи убысҟак изџьашьатәузеи, иажәа налаиҵеит аҭаҳмада Дауҭ. Аублаақәа уажә иҳамбеит ҳтәы кажьны џьоукы ртәы ахьынҳалара. Шьарда зымчу ҳабацәа рныха ду акажьра заҟа иаҳзымариахаз жәдыруеит. Ааигәа зны ишаҳзырҳәаҵәҟьаз, анцәа дызмам жәларуп ҳара. Аҭоурых ишаҳәо ала, усҟантәи аамҭазы ихырҵәан 80% инареиҳаны аԥсуаа. Инықәырԥшшәа иуҳәозар, рыԥсадгьыл аҿы иаанхаз 35 000-ҩык раҟара роуп. Урҭгьы раӷьырак аибашьра иалахәымыз ихыдмырҵәаз Самырзаҟанаа ракәын, еиҳа имаҷны Абжьыуааи Бзыԥааи. Агазеҭ «Тифлисский вестник» аҟны ирыҩуан: адунеи аҿы акырӡа ибеиаз атәыла асакара иаҩызахеит. Уаа рацәала иҭәыз Аԥсны 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз, шамахамзар, иҭацәит ҳәа. Ашьшьыҳәа Аԥсны иааганы индырхо иалагеит аказакцәа, аерманцәа, абырзенцәа, аестонеццәа, ақырҭцәеи агырқәеи уҳәа атәым милаҭ. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз Аԥсныҟа ахынҳәра зылшаз аԥсуаагьы ҟалеит. Инықәырԥшшәа иуҳәозар, рҭоурыхтә ԥсадгьыл иазыгьежьит 15 нызқьҩык инареиҳаны. Аагьежьуеит акәын ишырҳәоз. Илбааны, ауаз ҳәаны, ауаз ҳәаны. Ашьхақәа рахь иааҳәны, ауаз ҳәаны, ҳара ҳхынҳәуеит, убас акәын планс ирымаз. 1937 шықәса аҟынӡа абри ара арыцхәрақәа ҟалаанӡа, уа аҩнқәа дыргылаӡомызт рацәак, қьалак акәын изыҩнатәаз. Адунеи аҿы зегь раасҭа иӷәӷәаз архәҭақәа шамазгьы, Урыстәылатәи аимпериа акыр шықәса ақәнарӡит Кавказ анапахьы аагара. Ашьхарыуаа ирабашьуанаҵы Урыстәылатәи аимпериа аҟны хәҩык аимператорцәа рҽырыԥсахит. Миллионҩык инареиҳаны аурыс еибашьцәа ҭахеит, акырӡа акапитал нырхит. Аинрал Головин ишиҩуаз ала, Урыстәылатәи аимпериа иаиуаз ахашәала зегь аҟынтә афбатәи ахәҭа уи аибашьра иақәдырӡуан. Аҵарауаа џьоукы ари аибашьра арыцарьцәеи абуржуаи аҵыхәтәантәи реибашьра акәын ҳәа азырҳәоит. Адгьыл рҭахын, уажәыгьы вот саҭамзааит ихысуа, иаахжәаны исҳәоит, аха Аԥсны нас ҳазҭаху ауп, ҳазҭахым ауп, ирҭаху зегьы ҳадгьылуп. Ҳара абри ҳдырроуп ибзианы. Убри азыҳәан ҳҵас, ҳқьабз, ҳжәытә, ҳҿатә, сыҩнапыкла икны, ажәлар рхы иҭагыланы, рыхдырра азҳаны, агәыблыра роуртә, убриоуп ҳара ҳзанааҭ, ҳмаҵура, ҳҳәынҭқарра адәы инаркны ахәыҷынӡа абри ҳаҿызароуп. Аубыхцәа рлахьынҵа уаназхәыцуа, иауам иузцәырымҵыр азҵаарақәа. Избан, зқьышықәсала зыԥсадгьыл аҿы иаԥшәымаз аубыхцәа наунагӡа изықәӡааз, анаџьалбеит, абас рҵыхәтәа зыҟалазеи? Мамзаргьы жәларык рықәӡаарала иҿыхзар даҽа жәларык? Урҭ рлахьынҵа рҵагахарц ахәҭазар аԥсуаа ҳхеиқәырхаразы? Ахдырра ҳамаз ишахәҭоу ала, ишаԥу ала, гәыблыра ҳамазар, ухаҵкыс уиааироуп убри аус аҿы, убри аус аҿгьы. Зегьы имариахоит, даара имариахоит, ухаҵкыс узыиааир. Аҭоурых ҿырԥштәыгас ҳхы иархәаны, иҳахьыз ҳхы иаҳмырхәар, ҳаԥхьаҟа ҳзыбаӡом, абыржәы иҳахьыз еиԥш. Мгәаҽала ҳхәыцуа ҳалагеит ҳазегьы. Аҭоурыхгьы Анцәагьы дҳацхрааит, базхәыци, 150 шықәса ииасит атәым жәҩан аҵаҟа иҵаз аԥсуаа. Абыржәгьы иаԥсуаны иҟоуп бара, иаԥсуаны иҟоуп, амилаҭ хдырра рымоуп, зыбызшәа зцәыӡыз аҿаргьы убасоуп. Сара саԥсуоуп иҳәоит, ианиҳәалак илаӷырӡ аауеит. Абыржәы амч ҳамоуп, ҳԥырхагоуи? Ақырҭуа дыҟаӡам, аурыс егьи иҳәаӡом, иҳәозаргьы, иҭкааны иҳәаӡом, иаҳҳәап, иаҳԥырхагои, изааҳамгои, ҳдемографиа арыӷәӷәаразы иаҳҭахуи аԥсуаа ҳҭахуп, иҳамаӡами, иҳамоуп, абна иҟоуп. Ҳара ҳаҩноуп, ҳара ҳаҩны, ҳцароума, ҳамцароума, ахәыцрагьы аизын ҳамаӡам. Аҩны, аҩноуп. Абри азын ара саауп. Ииашоуп, бара, Аԥсны хәыҷуп. Аекономиа аганахьала аҳәынҭқаррагьы амч амаӡам, ииашоуп. Аха ҳара диаспора дуӡӡак ҳамоуп, бара. Аԥсуаа ҳамала ҳакәӡам, бара. Кавказуаа зегьы Аԥсны бзиа ирбоит, амч, уаагьы амч амоуп. Аха убри азы апроект аҭахуп, бара. Милаҭ дуӡӡак атәым жәҩан аҵх аҟынтәи ҳаԥсадгьыл ахь иааҳгар ҳҭахуп, апроект ҳамаӡам. Апроект умамзар, афондгьы узаҟаҵаӡом, аԥарагьы узыԥшааӡом, амчгьы узыԥшааӡом, иузаҟаҵаӡом егьи. Апроект анаҟауҵалак, дасу иара иҟаиҵар, ианидырлак, иаҳҳәап, зегьы ҳзаҟамҵааит. 10-ҟынтәи акы заҵәык ҟаҳҵаргьы, убригьы мчуми? Иаҳҳәап, 100 000 иааҳгар ҳҭахуп, 10 000 иаҳзаагар, уигьы мчуми? Сҩызцәагьы, сҭаацәагьы зегьы ирдырӡом азыҳәан, информациа ирымаӡам азыҳәаны, ҩынтә ахәыцра иаҭахуп ирҳәеит, аха нас сара информациа бзиа ирысҭеит, ишәарҭоу аус иаҟаӡам арагьы, уахьгьы. Ара ус ицәгьаӡам. Мышкы абас ирҳәоит, мышкы абас ирҳәоит, аамҭа ирҳәоит. Иаҳбап, ҳаԥшып, рызегьы ара анхара иаауеит мышкы зны. Енгин Ибыжьноу иԥа хәыҷы Убых ихьӡуп. Иара иахьа иҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟны изҳауеит. Иҭаацәа гәыӷуеит ахәыҷы аԥеиԥш лаша иоуп ҳәа. Анкьа зны мчымхарыла зыдгьыл иқәцаз аубых жәлар рхылҵшьҭра Енгин иабдуцәа руасиаҭ наигӡеит. Иҟалап уажәшьҭа урҭ нарцәы рыԥсы ҭынчхазар. Мҽхакы ҭбаала имҩаԥгаз ахҵәара аԥсуаа ргенофонд ааха дуӡӡа анаҭеит. Аҵарауаа уи гуманитартә катастрофоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит. 19-тәи ашәышықәсазы иҟалаз аԥсуаа рхырҵәара аҭоурых зинтә хәшьара аҭаны, 1997 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара аднакылеит. Уаҟа уи милаҭтә геноцидуп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Убри аҽнада абыкь абжьы ахаан исмаҳацызт. Ахы зықәшәаз алым ахәаабжь акыр иеиԥшын иара. Ицон уи аҩнахыбра иахылҵуаз алҩаҵә еиԥш аҳауа иалыхәхәа, ишаҵәышаҵәуа, игәаҟ-ҵәаҟуа. Иҵегь издуумзеи, иҵегь иргәаҟны изымгозеи уи абжьы, изаҳауа зегьы аҽыр-ҽырҳәа иарҵәыуартә еиԥш? Иахәҭаӡами нас ауаатәыҩса зегьы минуҭқәак ирыдамзаргьы агәырқьҳәа рхылԥақәа аархыхны, ршьапы иқәгыланы иџьабар? Избанда шәышықәса рыҩныҵҟала изыхҟьазаалакгьы инҵәеит, ииасит аҭоурых наскьа змоу, хаҵара згымыз, ихәыҷы, идуу жәларык. Еиуеиԥшым адырраҭарақәа рыла Кавказынтә ихырҵәан ҩ-миллионҩык рҟынӡа ашьхаруаа. Иахьазы адунеи атәылақәа ирыланхоит 5-7 миллионҩык рҟынӡа Кавказ жәлар рхылҵшьҭрақәа. Аԥсуаа Ҭырқәтәыла мацара 500 нызқьҩык инареиҳаны иҟоуп. Егьырҭ ассимилиациа рыхьхьеит. Рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахьы игьежьит 4000-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа. 19-тәи ашәышықәсазы Османтәи аимпериахь ихырҵәан 400 нызқьҩык инареиҳаны аԥсуааи абазақәеи.